Үтүө күнүнэн! Дорооболорун оҕолоор, бүгүҥҥү Москваттан видеогид биэрибитин саҕалыыбыт. Станция Комсомольская. Переход на Сокольническую линию. Выход к железнодорожной платформе Каланчевская и вокзалам Ленинградскому, Ярославскому и Казанскому. Комсомольская стоит. Оҕолор, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн мааскалаах, перчаткалаах сылдьаргытын умнумаҥ, бэйэҕитин чугас дьоҥҥутун харыстааҥ. Ваня, Комсомольская площадь туһунан кэпсээ эрэ. Бу площадь норуокка биллэринэн Площадь трех вокзалов диэн. Ленинградскай, Казанскай, Ярославскай вокзаллар бааллар. Комсомольская площадь, вокзалов созвездие, Сколько раз я прощался с тобой при отъезде. Хорошо машинистам, их дело простое, В Ленинграде сегодня, а завтра в Ростове. Бу метрону урут комсомолецтар туппуттар эбит. Ол иһин Комсомольская диэн буолбут. Комсомольцтар диэн кимнээхтэрий? Үчүгэйдик билбэппин ээ. Хос аһыттан ыйытабыт да. Комсомол, комсомол, эн ыстал кэккэҕэр үүнэбин. Улуу көҥүл дьон бомнарын түспүнэн тэлсэбин. Алай уоттаах суолум, айар тутар суодьутум. Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Эн комсомол мин дьолум. Эһээ, дорообо! Дорообо! Эһээ, комсомольство туһунан кыратык кэпсиэн дуо? Хомсомуол диэн сэбиэскэй кэмҥэ хайа баҕарар норуот хаһаайыстыбатын хайа баҕарар салаатыгар кэлэктиипкэ, оскуолаҕа бастыҥ ыччаттар түмсэннэр бэрээдэктээх, үчүгэй үлэлээх, киэнэй, көнө санаалаах ыччаттар түмсэн инники олох сайдыытыгар үлэлиир оҕолор олор комсомол чилиэнэ буолаллар. Эһээ, билигин комсомол уонна пионер диэн суох. Ону туох дии саныыгын? Билиги эдэр көлүөнэттэн төһө даҕаны урукку курдук коллективнай, общественнай үлэ-хамнас суоҕун иннигэр тус бэйэлэрин олохторугар даҕаны бүтүн нэһилиэк, общество олоҕор даҕаны үлэтигэр-хамнаһыгар барытыгар активнайдык кыттар, кыттыах тустаахтар. Ол үчүгэй саҕалааһыннары, үчүгэй үлэлэри салҕаан, үүннэрэн, кэҥэтэн, уопсай норуот туһугар ону туһаҕа таһаарыахтаахтар. Оннук актыыбынай оҕолор куруук инники олох кирбиитигэр сылдьар буолаллар. Ваня, Москва куорат сэттэ томторго турар дии. Аһа, билигин биһиги саамай кэрэ көстүүлээх томторугар Воробьево гора кэллибит. Бу үрдүктэн Москва барыта көстөр. Манна чугас бастакы комсомолецтарга анаммыт памятник баар. Лучше места в Москве не найти ни почем. Воробьевые вы, мои горы. Лучше места в Москве не найти ни почем. Воробьевые вы, мои горы. Бастакы комсомолецтарга анаммыт памятнигы билиилээх сэбиэскэй скульптор Юрий Нерода уонна архитектор Егор Стан биир санаанан үлэлээн-хамнаан 1972 сыллаахха Университетскай проспекка туруорбуттара. Гражданскай сэрии геройдара кинилэр албан ааттара үйэ-саас тухары умнуллубаттарын туһугар бу сүдү улахан монумент ананар. Оҕолор, өйдөөн көрүн эрэ, Дьокуускайга ытык маннык памятник баар, ханна турарын бары таайбыт буолуохтааххыт. Онон оҕолор комсомольцы ситиһиилэрин сиэрдээхтик сыаналыах, үтүө өрүттэрин холобур гынан туһаныах тустаахпыт. Буолуохха диэри.